mutar ya Pak, yang ribet itu. Tidak mutar, kandas. Kandas. Boleh enggak ada sini, dia pegawai BI sama. Ya. Numpang keluar ya. Tapi lupa kan itu. Assalamualaikum. Terus yang terlalu tinggi. Biar DPR. Apa itu? Ini masuk tulisan sedang ya. Tidak usah dilindungi anaknya. Dan anunya kan. Lambangnya bang. Lambang ini aja. Baju kau kemana? Lagi lari mundur. Ini dia, gini. Ini benar. Penasaran kabupaten DPR. Provinsi. Gini. Biar saya ngatur. Provinsi, kabupaten. Terus presiden ini. Presiden di samping kan? Depan. Oh, iya. Kuning. Ini mana? Ini DPR ini. Kuning DPR. Putar aja, nanti ya gitu aja. Minggir ke situ, orang kerja. Apa bos? Gimana kabar? Empat ya. Empat. Ayo jadi boleh tak nak? Empat ini. Kau nak kaya nuna teriase, engkau nak peminat. Pagi ni. Lalu, ore jangan ore. Berapa itu? Berapa? Hitung dulu. Masing-masing. Kabupatennya lagi 2. Ada namanya untuk baju untuk Bugis. Presidennya. Kita tukar nanti Bugis. Hah? Yang lagi 2 ada kabupaten. Nama tu sih. Pasal pahit dia. Dia pahit dia beli soalan itu Bugis. Kita berapa kita ini? Pokoknya nanti kita itu. Bisa di screenshot nanti itu makanan. Nanti kemudian. Di sopo. Hah? Suara menuju kantor desa.
sebagian sudah tiba di kantor desa. Kotak suara lengkap. 20 ya? 20.